banayan tamo. Kita mong kapansenyo maging makwaltat kalulo. Programa ng Mayor Boots tutuyaping makasawop. Personal yang pupunta karang baryo i-Mayor Boots. Bang kitang libreng check-up, tanggapan tamong lubos. Karen tamo damdaman malasakit ang panglugod. Bablasang i-Mayor Boots masipag at mapanyaw. Buri na yung katawan tamo maging tamong malusog. Kareng mapula mata o ating katarata, lalo na kareng bukol at tintang libreng opera. Lakwas na kareng anak tara patuli talo. Bang makasawop tamo pwede tang mag-donate daya. Tangkilikan tayo in Boots Friday, Mayor Boots! tangkilikan tayo in Boots Friday, Mayor Boots! banging sakit ay iwasan, nakwata mo'y kalusugan. Keni tamong Boots Friday, tara panagkatayangan. Yung service yung medical, yayabot niyang personal. Maging kareng makatwa ang po karem kung kainakan. At impang kesantingan karetang masakit ipan. At intang libreng bagut, o yan po yung Boots Friday program. I-Mayor Boots Rodriguez, service yun na alang kapares. Priority na lang ang ding kabalentang masakit. Kareng adwang pulong baryo tuturutan o balang biyernes. Service yun ng medical, iba't kang Mayor Boots Rodriguez. Lalo kareng senior citizen, iti agkatan milapin. Tara nang pa-check up yung sakit iyo ba nang galing. Netong yang makasawop yung programang masandeng. Para kareng kapasenyo, kenita mong tatanapin. Tangkilikan taya in Boots Friday, Mayor Boots! tangkilikan taya in Boots Friday, Mayor Boots! banging sakit ay iwasan, nakwata mo'y kalusugan. Kenita mong Boots Friday, taro panagkatanengan. Tangkilikan taya in Boots Friday, Mayor Boots! tangkilikan taya in Boots Friday, Mayor Boots! banging sakit ay iwasan, nakwata mo'y kalusugan. Kenita mong Boots Friday, taro panagkatanengan. Ing medical ang maganap, libre lang bayad. Andog ng Mayor Boots, ing Mayor tamong masipag. Metong tamong mapalad, kita mong tao kapas. Service yun ng Mayor Boots, tuloy-tuloy alang kupas. Ing kalusugan tuloy-tuloy, agwata mo yung pagbangon. Nung kening Boots Friday, kenita makisan metong bengarikot kay nakan. Oy ning medical mission, yapin ing Boots Friday. Ke kayo yan ang maninton, kita mong kapasenyo, tututa mong makuswelo. At intang libreng check-up balang biyernes, kareng baryo. Banga baluta mongan diferensya king katawan tamo. Munta na ka king Boots Friday, bata mong sigurado. Tangkilikan taya ing Boots Friday, Mayor Boots! tangkilikan taya ing Boots Friday, Mayor Boots! banging sakit ay iwasan, nakwata mo'y kalusugan. Kenita mong Boots Friday, taro panagkatayangan. Tangkilikan taya ing Boots Friday, Mayor Boots! tangkilikan taya ing Boots Friday, Mayor Boots! banging sakit ay iwasan, nakwata mo'y kalusugan. Kenita mong Boots Friday, tara panagkatanengan. Tangkilikan taya ing Boots Friday.